askamana enana baganda indang rasani lagu dimintanyo indang rasani dimintanyo kamalalang kaina ay kadianda akian rumi kamari medo ay kabawa rumi daan dilekat bedo Oy nana baganda kabari lantan intang rosan minema agia kulo indang rosan minema kaniko luo ayun tuadenai sabana malam akala mojo dia bacando iko kala mojo nema bacando iko doa ibu lai mendengar mama adenai ba itu bulu oi mama adenai ba itu bulu elok kini awak basaba untungannya bisu atas capai cito-cito intungannya bisu tercapai cito-cito Oy apa mana cito-cito dia tolong tarangan titi sama lampu tolong tarangan nema sama lampu sayangku indah oi tiba balia di maka sampai dia oi cito-cito di maka sampai nema oi cito-cito cito-cito nenai onde masuk SMP laika jalade ibu dor sana malamku laika jalade ibu dorsen semalamku lo jole di denai lai sunnah mainana macame jadi pelak orabana la cito-citonyo akan lata capai de sunnah wai kapatangko oi cito-cito jadi pelakor oi kalau mati nema masuk neraka oi kalau mati nema masuk neraka iya magale oi dia dekor oi beo pasanema babaya duo oi beo pangasa babaya duo cito-cito denai sangai mulia untungannya bisu atas capai kasadonyo de cito-cito mulia dan salamoko Nanti sabui oto mulia tambangan padang nema kakota
jenole labi ube. Mak cari ube cek mak, aduh ube mak. Adi mak sabar ya mak, mak aduh ube mak. Ube dasar nabi jenole kok abi ube. Harus makan ube rutin. Masan kok harus makan ube rutin. Kalau enggak malesan.